Hai dolok. Totora sawi ko doctor sanai tong saka. Ikum bacha de. Ba. Mo khaisini kumi koto. Hambai, hambai, hambai. Monok tu mano. Ah, belai hambai. Yang khai ko bai bai kumui phaijak. Yang khe basui gonga song tongo. Biko din gonga nai. Gonga basuk thakun hai. Bong te kapai mutong. Nai nai ma sidu tu nyang tong. Hai. Hai dolok, good morning, phung kaham, tamni hinkhe. Tabuk to phungni mai chawi akoni pura wngkha paikha. Dal, soyabin, khai bwtwi songo, hwnkhe tei alu mosideng mai chakha. Hwnkhe chabai akon besi norwi malaisu, tini khe phung aisiri siri malailiya. Chabai akonwi malaikha. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang ani doniya kaimani, age sorry, ani doniya sarmani bario ang kusum thango. Bese asa achailiya, twi phailiya bwla agini haikhe pipe, aboni bagwi twi sarmayani bagwi phayangwi tongkha. Hwnkhe bo ang tabuk kisa bario thangwi naigra. Hwnkhe nai tongdi, kwrwngwi tongdi tini nani vlog bai hwnkhe. Chalo. Tabuk khe bario thangwi akon bai haimani kolom sukha hinwi. Fan tola o se phai rokoi ma tong phaisu. Seler sukha. Tabuk hwnkhe kisa doctor o se ma thangsinai tamni hinkhe hwnkhe mo bua samani bo akai waying sawi totra khukti monok maya samani hinkhe mai bo chai maya hinkhe ba boni bagwi doctor thanani tabuk hinkhe tukui musi ready khai. Nai tongdi tini ani video no. Hai dolok, totora sawi ko doctor sanai tong saka aswk kwpal hamya, sori mangsa hamya wng tong sio. Sai lab kwrwi kha mo, bai khe bisa se thangglak aswk sori hamya wng hinwi. Doctor mangsa laisima tong sio. Norok bai soi khe malainai. Ani bwsai khe lemani, bon jotono lewo, ang khe ready khe se lama o sokpai tong phaikha, bo khe tabuk sa rwkho. Tabuk hwnkhe thala khe. Tabuk hwnkhe chwng hospital o sokpaima se doctor je naijaknai hima achukya ta. Kai Sir Biswajit bai naijagwi sinai. Tabuk hwnkhe naijagwi akon bwrwi medicine pai tongo o jaga o ani bwsai bai kwnwi hwnkhe. Je nangmani jotono manbaikha, tang thalai wngkha. Tabuk hwnkhe naijak baikha, naijak bai nogo se thana naitokha. Bele bele phano selero doctor mang, doctor mang laisino sele suka, yok ya kuk ya haino ma phaio. 240. 200 khe rohai hwnkhe twlang ya da? 240. 200 ride. 240. 1 kilo twlangna 200 ride. 1 kilo no, 240. Ngo 3 kg twlangnai. 240. 10 taka rohor di hwnkhe 10 taka. 10 taka rohornai. Iko susuka. 100. Atiya, bwsa? Oi, 200 chol tong tabuk. 240. Sab sab bo, bo, sa, anti. Khakla bukhore. Khakla bukhore ne. Tamo? Jerabi. De. Da kon hambai, hambai. Abo tinen holka. Tabuk hinkhe nogo sokphai se mui songwi tongphaikha. Yang tohan boksajak, yang khe kata kuti boksajak, kumui song phainani ta hinkhe ba song tonwi risinai hinwi songwi tongo tabuk. Nai nai ma, sidu tu nyang tong. Ta khai de ata, nor nor kha. Kawak tun, kawak. Hei. Phatra phatra mang tongmo e. Yang khai ko bai bai kumui phaijak. Sinaro. Phaiwi tabukno borok lena phaidrop. Yang khai yong. Borok manwi paitongmano ang phunukgano tabuk. Tam tam paitongkha sini bagwi mithai rok. Ikle kwtwi kwtwi jirabi rok. Chip rok tongo. Dalang ni bai khe chip, Maggi rok tujak. Dalang ni chip khe dei ko, naigira ni yong song tumani. Dati. Ye, yang bamjak tongo yo buma bai srapwi. Haya ko kumui ko sini hana kok. Hari kumui no mo cup naithok bai, mo plate naithok bai riwan. Hi kumui cha de. Ba. Mo kha sini kumui koto. Hambai, hambai, hambai. Monok tu mano. Belai hambai. Goodbye. Chare, iko masa saya bo mai se pejak. Iko le. Chai tongo. Thoka, thoka. Thoka. Ekdom thoka. Khabai khubai bere kothok no kha. Yang khe bwswk gonga song tongo. Biko din gonga nai. Iko nai den gonga bwswk thakun hai tong iko. Wa, kuphur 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 ni mole gonga ya hai sing tong suo. Thakun hai tong ya da. Kuphur kuphur iko. Yang tiksa bal khe chak dita. Joto nungna jari iko. Nukha. Bwrwi bo khom khom mui songmani yakni bwswk thokna chainai ta. Tini khai kumui no chari o yasi chori rohornai. Chainai tang bo bwswk thok bokni ha thakun bai gonga no. Gonga. Aw, chainai no tini saboni thok. Balo khna. 10 mas ya. Go mela, mela phuru je phaimani. April, May, June, July, August, September, October, November, 8. 8 mas wngkha. Tabuk hwnkhe mai twi chabai ya kwnwi jotono achuklai kok salai tongo, amo se thalai naitokha ta jotono mai rok chabai ya kwnwi bai kumui no olo malainai hinwi sai rwkha. Jotono pal khe achugwi kok salai phaiya balokha bwla borok bo hwnkhe aboni bagwino. Hwnkhe omo hai khe rok takhuk bukhuk malalaikha hwnkhe belai tongthogo pal baksa kok salaikha hwnkhe he ba khakchangma mano. Abono hwnkhe yang dalang khe thwngwi tongo je mai lachi lachi bini yang song bai. Tabuk hwnkhe komola kisa som moso bai khe chainai gina sori tongthok yang tongkha. Komola bwskango paitongma kisa kwthwng hai se manjak sio. Chainai gina twtwi no saimanya tamo. Tamo khwya ano hai sing tongo. Ko khwima khwya. Aswk twiya ta. Chol drop. Aswk khle kwthwng, aswk khle khwya. Twima simi kisa kom. Moso chajak tong yo. Tabuk khe bari o phaijak twi luna bagwi. Yong khe baltingo twi naha tongo. Mulai achai tongbaikha. Or khai bwsa bwsa achai tongbai. Ora achai suka kubung khai. Tabuk hinkhe mulai, doniya twi lui ribai kha ta. Ani oro khe ani doniya. Hwnkhe oro khe yongni mulai sarjak. Hwnkhe yong bai kwnwi oro bari o mulai rina hai, bari o mulai rina hai pho, bari o twi mulai o twi rina phaijak ta. Hwnkhe tabuk o jaga twi ribaiwi nogo kisa thangra ko. Leng thaka twi rimang rimang se. Ani doniya kaham khe sa chaya. Hwnkhe naidi chini bari ni look. Paithak jora logi nai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Next video o malaina.